loomulikult kõige rohkem saate teie infot. Mina võin siin lugeda tähtsaid tekste ette. Loomulikult info on oluline. Aga kõige rohkem te saate infot ju loomulikult õppejõudude käest ja enne kõike õpilaste käest. Et kuidas siin koolis on õppida, kuidas nemad on oma kooliteed siin alustanud, kuidas nad siia jõudsid. Ja me teekski väikse vestlusringi. Ma tean, et siin on mul inimesi valmis, tudengites, kes minuga räägiksid. Ma palun siia Artur Heimola, Aliise Sikka, Teele Lepik ja Raiko Saar. Te olete kuskil siin lähedal, ma tean. Tulge julgelt see ette. Nii. Ma annan teile jagamiseks selle mikrofoni. Kui vastate, siis saate seda jagada. Ma praegu siin ühesõnaga seekordses vestlusringis, ma räägin natukene siin ette juttu ära, osalevad keskkonnakaitse tudeng Artur Heimola. Tere Artur! Veterinaarmeditsiini tudeng Aliise Sikk. Keskkonnaplaneerimise ja maastikukujunduse tudeng Teele Lepik. Ja puidu töötlemise tehnoloogia tudeng Raiko Saar. Tervist! Rõõm, et te leidsite aega siia tulla ja olite valmis jagama natuke oma kogemust. Selle mõttes teeme sellise täitsa mõnusa avatud vestluse. Ma küsin küsimusi ja te saate siin järjest vastata. Ja vaatame, kuhu vestlus liigub ja võib-olla on ka võimalus ehk küsida mõni küsimus, kellel kuidagi väga kripeldab. Vaatan korraks aega ka. Ma võib-olla lähekski seda erialad on meil teada, kes te olete, mida te õpite. Võib-olla lähemegi esimese küsimusega, mis on võib-olla kõige olulisem teie jaoks. Et kui te olite selles punktis, et oma valikud teha, siis kas see valik oli kerge või kuidas te enda selle valiku langetasite selle koolikasuks või see oli selge tead, mida ma tahan siia õppima tulla? Eks siis väike lugu sellest, kuidas sa jõudsid keskkoolist maaülikooli? No minu puhul oli see hästi lihtne otsus, sellepärast, et ma tegin selle juba aastaid tagasi ära ja minu puhul oli lihtsalt puhta loogilise otsusega tegu, sellepärast, et see ühendas kahte mulle kõige huvipakkuvamad eriala, valdkonda, ehk siis loomad ja meditsiin. Loomadega ma kasvasin juba väikses saati üles ja ma puutusin endaga nii lähedalt kokku, kui ma nii kaua kuni mult suudan mäletada. Ja siis juba väiksena tärkas huvi meditsiini vastu, sest et ma ei tea, kuidas teistel oli, aga minul vanama õpetas, kuidas kaisukaid ilusti õigesti siduda ja tohterdada. Ja siis tänu sellele oli mul väga lihtne teha seda otsust tulla õppima veterinaarmeditsiini. Tere! Maastiku kujunduse keskkonna planeerimise osas siis nii palju, et mina, no väiksest peale mind huvitas aiandus, arhitektuur ja kunst ka tegelikult ja siis need kolm valdkonda olid mul alati mõttes ja kui läks aeg sinnamaani, et teha mingi kindel otsus, siis ma tegelikult proovisin nii EKAT, sinna tegin arhitektuuri katseid ja siis ka siia. Aga arhitektuuris oli konkurss päris kõrge, sinna ma sisse ei saanud. Aga samas ma olen väga õnnelik selle saatuse otsus üle, sest et selle erialaga ma olen väga rahul. Ja ma arvan, et just need kolm valdkonda minu jaoks ühendab kunst, loodus ja arhitektuur. Et niimoodi see valik tuli. Tervist, ma olen siis keskkonnakaitse erialalt. Ütlen ausalt, ma päris täpselt ei tea, miks ma siia sattusin. Ma teadsin seda, et ma tahan õppida mingit loodusteadust, ma tahan midagi loodusega seotud saada, sest kvalifitseerin ennast just kui looduslaps ja hakkasin sealt lähtuma ja otsima neid erialasid, mis on kuidagi seotud selle valdkonnaga ja tundus kõige loogilisem valik maaülikool. Teistes koolides on ka, aga mitte nii head. Räägi sellest, kuidas oma sinu teekond keskkoolist maaülikooli, et kas see valik oli lihtne ja loogiline või ka selline juhuslikum? Minu jaoks oli see valik nii-öelda hästi kindel siis just kui, et ma vaatasin, mida Tartu lehistel ja muud ülikoolid siis erialadena pakuvad ja mul jäigi ainult sellele maaülikool, kuhu ma kandideerisin ja siia ma ka sain. Super! Väga hästi. Aga siin, nagu te tudengitest näha ka, siis
teekonda ja et mõni inimene on väga-väga kindel, aga tegelikult see sama, mida kolm esimest tudengit rääkisid, et see teekond on olnud see, et ma mõtlesin, et mulle meeldib hullult see asi, mulle meeldib see asi ja siis vaadatagi ja otsidagi selle peale kokku, et mis kombineerib äkki kõiki neid lahedad asja, mis mulle meeldivad. Et see on minu mõelest nii oluline alus just selle, et kooli ajal oleks see asi, millega sa tegeled, et see meeldiks sulle, siis on aega seda kooli aega mõnusem ka mööda saata. Aga võib-olla siis selline küsimus ka, et kui te olite siia kooli nüüd sisse saanud ja saite teada, et jes, ma olen siia vastu võetud, et kas see oli teie jaoks kuidagi oluline asi? Ja kas see on kuidagi tänaseks muundunud ja muutunud see kuidagi vaimustus? Kas see on võib-olla motivatsioon on veel kasvanud selle valdkonna vastu või hoopis vastupidi? Eks ikka alguses oli kõik hästi uus ja põnev ja veel ei teadnud, kui õudsaks õppimine võib-olla osata võib minna. Aga ajapikku see tuli selline kesktase kätte, et vaikselt oled ja teed ja nüüd teisel kursusel, siis teisel aastal tulevad sellised osati põnevamad, praktilisemad kursused, kus sa saad ise midagi valmis teha ja see annab kõvasti motivatsiooni edasi tegutseda. Eks mul oli alguses ka sellised eufooria oli suur, et ooo, mingi suur huvitav lahe koht, siis jõudis kohale reaalsus, et õppima peab ka. Ja aga see õnneks ei ole nii raske, et kui ise teed ja näed vaeva, siis tegelikult ei ole midagi hullu ja praegu ma väga naudin seda, mida ma õpin. Samamoodi, ma väga naudin seda eriala. Algus võib-olla oli natukene segadust tekitav see, et hästi palju esimesel aastal oli neid nii-öelda üldaineid, kus sa õpidki baas teadmisi, erinevalt mullateadus, siis oli ka keskkonnakaitse, et need on nagu tagantjärgi vaadates see on väga vajalik, selles mõttes, et neid oskusi ja teadmisi nüüd mul on, aga selles mõttes ma olen väga õnnelik, et nüüd lõpuks kolmandaks aastaks on läinud eriala ka nagu praktiliseks või eriala spetsiifiliseks, et me teeme erinevalt projekte ja kujundusi ja see mulle nagu väga istub, et nüüd ütleme nii, et kolm aastat kokku mõelda, siis jah, see on väga hea valik ja ka selline eufooriline. No ma olen alles esimesel kursusel, ehk siis minul on see vaimustus endiselt sama. Et ainuke asi, mis on, ma olen nagu veel kindlam, et ma teen õiget asjad, see on tõesti, mis mulle meeldib, mida ma teha tahan. Ja mul see algne šokk õnneks oli natukene lihtsam, sellepärast, et mul on sõbranna, kes on juba vetis juba mitu aastat õppinud. Ehk siis ma teadsin, mida oodata ja see säästis mind natukene sellest ülemineku ja uue koormuse šokist, mis tihti peale esmakursuslasi kipub hirmutama alguses, et kuna vett on selles mõttes raske asi mida õppida ja alguses on ka väga palju sellised üldained, mis tunduvad võib-olla natukene rasked ja tundub, ei saa aru, et miks me just seda tegema peame, aga lõppkokkuvõttes on need kõik väga olulised. Ja nagu ikka, fundamendi ladumine ongi raske ilmselt. Kui fundament on hästi laotud ja on tugev, siis maja püsib sajandeid võib-olla rohkem, nagu meile ajalugu näitab. Aga võib-olla, mis on selline huvitav teema, ka teie jaoks on see, et kuidas, mis puudutab sellist igapäeva elu, just üliõpilasena Tartus, et kuidas te enda elu olete siin Tartus korraldanud? Kas te olete keegi teist on Tartust pärit või te olete kõik Tartusse tulnud õppima? On teist keegi Tartust pärit? Ei ole, no just, siis see tähendab seda, et kõik see olme, mis puudutab elamisi ja kus elada ja kõik. Kas te olete, elate ülikoolis ühiselamus või olete kusagil, ma ei tea, üürikorteris kellegagi rendite kokku? Rääkige palun oma igapäeva kooliteest siin linnakus, et kuidas see selline igapäeva elu välja näeb, kas ta on piisavalt tõhus ja kiire? No mina elan, ma ei ela ühikas, et ma elan oma korteris, et mul vedas sellega väga, et meie perel on ammu olnud siin üks korter, mida me välja üürime ja siis me, inimesed läksid sealt välja ja siis mul oli kohe võtta see ja ma elan täiesti risti teises linna otsas, ehk siis ma käin koolis autoga ja tulevastele soomeedikumis õppijatele, kes autoga kavatsevad käia, siis parkla on enamasti täis, olge valmis parkima põllule. Ja igal aastal see ei ole eriti mugav, ehk siis jah, see on selline vahva nuputamine iga hommik, kui natuke hiljem peab kooli tulema. Ja muidu ma elan, kuna ma elan tegelikult juba teist aastat Tartus, sest et esimene aasta ma õppisin loomakasvatust natukene. Ja ma elan seal oma elukaaslase ja hoiukodu kassidega,
keda saab endale võtta . nii et jah . Kohe ma promoks oma eriala , et võib-olla sa vahepeal saad käia bussiga koolis ka , et siis soodustab seda , et nii-öelda parkla ei ole umbes ja , jah . aga noh , see muidugi , kuidas kellele , aga soovitan . Kas sa ise kasutad bussi , et rajada Tartus liikumiseks ? väga tubli . Ma olen muidu Tallinnast pärit ja Tallinnas on ka see , et noh , parkimine väga keeruline , ehk siis hetkel mul lihtsalt ei ole vajadust olnud lube ka teha . et kõike saab bussiga või jala . aga koolis ma käin ka jala , sest et ma olen ühikas . tipa-tapa . Aga selles mõttes ühikaga on täpselt see , et oleneb , kuidas sul veab . Minul esimene aasta elasin koos vanema naisterahvaga , siis meie suhtlus oli noh , sihuke null , aga nüüd teine-kolmas aasta elan koos oma hea sõbrannaga , aga me alguses ei olnud sõbrannad , nii et meil selles mõttes väga vedas , et nüüd mul ühikaelu on nagu väga tore . väga sihuke seltskondlik . mina ei ela ühikas . mul on üürikorter Ülejõel , jalgsi on siit mingi 45 minutit kõndida , sihuke mõnus jalutuskäik pärast kooli . aga üldiselt , kui lumi on maas , käin autoga . kui lumi ei ole maas , ehk siis praegu ka täna , ma käin rattaga . ja mina arvan , et rattaga liikumine on Tartus kõige parem . mulle ei meeldi bussid . mina ise olen Jõgevamaalt ja ütleme , nädala alguses ma tulen autoga siia , nädala lõpus lähen minema , nii kuidas vaja on . ise ma elan ühikas  see on nagu kõige reaalsem lotomäng , mida sa kunagi oled mänginud , kui sa endale seda kohta taotled . et kui supersummi kratsid seal ja siis noh , pigem ei võida , siis ütleme , sihuke reaalne võit või kaotus tuleb sellega alati kohale , et kes sinna boksi või toa naabriks tuleb . muidu tee kooli , oleneb , kui laisk ma olen . vahest ärkan ikka sihuke pool tundi , tund aega varem , et normaalselt hommikus süüa vahest ei viitsi , siis 10-15 minutit enne veeretan voodist välja ja ilmun kohale , kui vaja . kõlab nagu õpilase või tudengi elu , jah . aga selles mõttes tõesti , mina ka ise tartlasena rattalinn , super . aga liigume veel edasi , siin mõned küsimused , meil aeg siin natukene pressib ka peale juba  aga ma võib-olla vaatan siit küsimused , mis tunduvad võib-olla teie vaatepunktist natukene huvitavamad . aga võib-olla räägikski natukene sellisest tudengi õppetöövälisest elust ka , et kui palju , kas Tartus tudengielu teie vaatepunktist kihab , mis hull või on pigem selline igava võitu ? no tähendab , et ikkagi seda tudengisündroomi siis justkui nii-öelda nendel asutustel on näha , et kui sul ikkagi kolmapäeva õhtuti käivad inimesed kuskil baaris või klubis , et siis ikka tudengid elavad . kuna ma ise olen Tallinna lähedalt pärit ja käisin tegelikult keskkoolis Tallinnas , siis mina julgen väita , et Tallinn on igav . Tartus toimub kogu aeg midagi , siin minu arust ei ole kunagi sihukest vaikset õhtut  kuna ma elan Ülejõel , siis kesklinn ei ole must väga kaugel ja peaaegu iga õhtu ma kuulen , kuidas seal kesklinnas mingi pidu käib , olenemata , mis päev meil on . et jah . kas sa ainult kuuled või käid ise peol ka ? ma käin ise vahepeal peol ka , aga noh , selles mõttes siin ei ole ainult peod , siin on ka niisugused huviringid ja igasugused sellised koosviibimise kohad on väga populaarsed ja mina arvan , et siin on väga mõnus . ja tudengitel ju väga palju erinevaid festivale ja nii edasi , et tegevust on palju ja . no tudengipäevad näiteks on üks väga kõige suurem Tartu festival nii-öelda siis tudengitel , et toimub kevad- ja sügissemestril . et see alati nädal aega sihukest hullu pidu on ikka , see ikka on . aga noh , peale peo on ka muidugi mingeid sihukeseid natuke , no näiteks joogad tehakse ja nii edasi , et sihukeseid üritusi on . aga  jah , ja siis muidugi meie ülikoolis ka tegelikult üliõpilasesindus ja erinevad seltsid teevad nii-öelda sihukeseid koosviibimisi . või noh , mina näiteks oma eriala seltsis , meie teeme hästi palju sihukeseid sündmuseid , et kas siis pidu või siis erialased väljakutsed või projektid , et seda elu ikka nagu on .
ja lisaks sellele, et Tartu lihtsalt on juba tudengite linn ja siin on nii palju erinevad pidusid juba eelnevalt korraldatud, siis ka Maaülikool meie õpilase esindus korraldab väga-väga rajusid koos viibimisi ja lisaks sellele ka siis veterinaarmeditsiini üliõpilaste selts korraldab väga-väga lahedaid üritusi ja ma siis natukene nüüd reklaamin tulevastele rebastele, et rebaste pidu on ülimenukas. Seda ootavad kõik lennud iga aasta. See on üks kord, kui nad saavad lihtsalt, kus kõik tudengid, kui vetid õpivad väga palju, siis kui nad andakse üks õhtu, kus nad saavad lihtsalt korraks ennast lõdvaks lasta, siis nad võtavad sellest viimast ja seda on ka pidudest alati. Ma arvan, et me teiega siin hakkame vaikselt otsi kokku tõmbama, et meil on üks väike vestlus veel, aga ma võib-olla küsiksin mõte lühida vastusena, et kas te, et ühesõnaga, mis te arvate, kes teist tulevikus saab või te teate seda, et jah, et ma ei teagi, et ma olen maastikuarhitekt, jah, ma tean seda, et kas te oskate seda öelda, et jah, ma töötan sellena, et täna ma tean, et 5 aasta pärast ma ilmselt töötan selles, selle ametikallal. Ja mul on veel küll palju minna, aga ma võin juba praegu öelda, et minust saab loomaarst, sest et väike mina ei annaks mulle andeks, kui ma õpiks 6 aastat ja jätkaks erialase tööga. No mina võin ka öelda 100% jah. Ja tegelikult seda tööd saab juba nagu praktika mõttes juba alustada ka õpingute ajal ja võibolla sul ka veab, võibolla sa saad juba nii-öelda õpingute ajal siis erialased töö. Aga siis see on nii-öelda nagu fundament sellele, et kunagi noh, mina väga tahaksin töötada mingis büroos, et siis ma tunnen, et ma ise tahan endale võimalikult palju praktikat ja nii-öelda kogemusi saada, et siis kunagi ka mingid bürood siis kas või juhtida või siis seal tegutseda. Et ma olen väga rahul. Mina 100%-lise kindlusega ei väida midagi veel. Et kuigi on teine aasta ja eks siis eelviimane aasta, aga kuna ma õpin keskkonnakaitset, siis see valdkond on tegelikult nii tohutult lai ja see areneb iga päevaga väga haigelt. Et mul on omad huvid ja omad suunad, mida ma tahaks võib-olla edasi arendada, aga ma hoian oma silmad ja kõrvad lahti absoluutselt kõigele. Mina tean raudpolt, kelleks ma hakkan, on siis kas mööbli või tootekonstruktorina. Lihtsamas keeles joonised, joonised, joonised. Ja kuidas mida toota?